Пщэдджыжь фӏыуэ, студием щӏэсыр Кушпэ Маринэщ, иджыпсту фыщыдгъэгъуэзэнщ ди хэгъэгум и къэхъукъащӏэхэм. Нэхъыщхьэхэр кӏэщӏу. Хэгъэгум и район псоми щызэхашэ хабзэ гъатхэ жармыкӏэр щекӏуэкӏащ Адыгэ-Хьэблэ къуажэм и купсэм и деж. Ковид уз зэрыцӏалэр къызэузахэм я узыншагъэр зэтес щӏыжыным хуэгъэза диспансеризацэ хэха щокӏуэкӏ къалащхьэм дэт поликлиникэм. Али-Бэрдыкъуэ къуажэм деж къыщызэӏуахащ Къэрэшей-Шэрджэсым щӏыхь зиӏэ и егъэджакӏуэ, цӏыхубэ усакӏуэ Бемырзэ Мухьэдин и фэеплъ блын. Мэрем кӏуам Къэрэшей-Шэрджэсым деж щызэхэтащ цӏыхубэ зэӏущӏэм и щэщӏрэ ебланэ зи чэзу сессиер. Абдеж щыхэплъащ цӏыхухэм я социально-экономикэ щытыкӏэр егъэфӏэкӏуэным хуэгъэза ӏуэхугъуэ зыбжанэм. Парламентым и спикер Иванов Александр иригъэкӏуэкӏа зэӏущӏэм хэтащ республикэм и ӏэтащхьэ Темрезов Рашид. Абдежым щаубзыхуащ икӏи къащтащ мыхьэнэшхуэ зиӏэ хабзэ проект зыбжанэ. Ахэр теухуауэ щытащ ухуэныгъэм, мэкъумэш хъызмэтым, туризмым зиужьыным хуэгъэза ӏуэхугъуэ щхьэхуэхэм. Къэрэшей-Шэрджэсым и деж щыхэплъэжын хуей ӏуэхугъуэ нэхъыщхьэу къыщаӏэтар теухуат илъэсийм къыщыщӏэдзауэ илъэс пщыкӏублым нэс зи ныбжь сабийхэм мазэ къэс иратыну Урысейм и правительствэм иубзыхуа социальнэ дэӏэпыкъуныгъэм. Ар къызытехуэхэм ялъэгъэӏэсыныр Пенс фондым и пщэ иралъхьащ. Мыпхуэдэ зыщӏэгъэкъуэныгъэхэр къатохуэ Урысей Федерацэм щыщӏэтхауэ щыпсэу дэтхэнэ сабийми. Прожиточный минимум зы сабийм къытехуэу-тӏэ 801 сомрэ. Унагъуэм исхэм ятебгуашэмэ, 800 сом щитхурэ. Мис апхуэдиз ирикъумэ-тӏэ сабий къэс къратыну. Абы къинэмыщӏауэ ди республикэм и главари щӏэса а махуэм сессием, мис мыпхуэдэ упщӏи къаӏэта ди курортхэм Архъыз, Домбай куэду хьэщӏэ къыздэкӏуэхэм зыдагъэпсэхухэм и дей нэхъ опасностыр нэхъ мащӏэу щытынум щхьэкӏэ, абы квадроциклти, ну, мото, там, техникэ ехьэлӏауэ-тӏэ, мис ахэр здыхэтым и дей тӏэкӏу зэгъэзэхуэн хуей. Ар первое чтением къэтщта, и унафэ къахьар иджыри ӏэнэ хъурей ящӏу, абы хэплъэжыну хэт цӏыху, сэ сцӏыху муниципалитетым щыщу, дэ ди депутатский корпусым щыщу, абы заинтересованнэ цӏыхухэр зэхуашэсу, а ӏуэхум иджыри нэхъ кууэ ирипсэлъэну, сыту жыпӏэмэ, хьэщӏэ къакӏуэхэм я узыншагъэм, я безопасность, тӏэ шынагъуэншагъэ зэгъэпэщын хуей. Хабзэхэр нэхъыфӏу, нэхъ дахэу, цӏыхухэм сэбэп зэрахуэхъунум дыпылъурэ къыдощтэ. Хабзэ зэрыхъуам тету, гъатхэ мазэхэм къриубыдэу хэгъэгухэм щокӏуэкӏ жармыкӏэхэр. Феплъ Адыгэ-Хьэблэ куейм гъатхэ жармыкӏэ щызэхашам къикӏ теплъэгъуэм. Илъэс къэс екӏуэкӏ гъатхэ жармыкӏэр цӏыхухэм фӏыуэ ялъагъу икӏи йожьэхэр. Гъэмрэ щӏымрэ я зэблэкӏыгъуэм ӏэслъэс хъуа гъавэхэкӏхэр, жылапхъэхэр, унэлъащӏэ хьэпшыпхэр хэплъыхьауэ, я уасэкӏи нэхъ пуду щызыӏэрагъэхьэфри. Къагъэкӏхэмрэ къыщӏагъэкӏхэмрэ мыбдеж щызыгъэлъэгъуэну хуейхэм я бжыгъэри хохъуэр. Атӏэ республикэм щылажьэ хъызмэт зэхуэмыдэхэу тӏощӏрэ им нэс хэтащ Адыгэ-Хьэблэ куейм и утыку хэхам щызэхашами. Зи хьэпшып къезышэлӏауэ хъуар щӏэгъэбыдауэ зытетар зыт, къэралым и экономикэ-социальнэ щытыкӏэм тращӏыкӏыу уасэхэр зэрыхамыгъэхъуэнрати, тыкуэнхэм, бэзэрхэм нэхърэ куэдкӏэ нэхъ пуду цӏыхухэм зыӏэрагъэхьэн яхузэфӏэкӏащ пхъэщхьэмыщхьэхэр, лыхэкӏхэр, шэм къыхах шхыныгъуэхэр, уеблэмэ щэкӏхэгъэкӏхэри, щыгъын зэхуэмыдэхэри. Жармыкӏэм хэтащ къыщӏигъэкӏ гъэшхэкӏхэмкӏи цӏыхухэм илъэс куэд хъуауэ я гум нэсыф Сатурным и лэжьакӏуэхэри. Иджы хуэдэ дуней уасэхэр псори хэхъуащи, цӏыхухэм нэхъ яфӏэвыгоднэ мыпхуэдэ ярмаркэхэм щэхуэну. Ди компанием уасэхэр тучаным зэращэм нэхъ, оптовэ уасэхэм нэхъэ нэхъ цӏыкӏу ящӏа, мис нобэ ярмаркэм нэхъыфӏу щэхуэн щхьэ цӏыхум нэхъ сэбэп дахуэхъун щхьэкӏэ. Мыпхуэдэ жармыкӏэхэм деж районым щыпсэухэм фӏагъ лъагэ зиӏэ хьэпшыпхэр зыӏэрагъэхьэф къудейкъым, атӏэ щызэхыхьэ, щызэхуэзэ, щызэпсэлъылӏэ махуэу ябж. Нобэрейри апхуэдэти, мыбыи екӏуу хэтащ, къекӏуэлӏахэм я гукъыдэжри къаӏэтащ щӏэнхабзэм и лэжьакӏуэхэми. Зыщэхэри, къэзыщэхухэри зэхуэарэзыуэ зэбгрыкӏыжахэщ. Ешэр Муминат, Харченкэ Руслан, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Цӏыху куэдымкӏэ хьэлъэ дыдэу екӏуэкӏащ пандемие илъэсхэр. Ар къыхалъытэри, Урысейм узыншагъэр хъумэнымкӏэ министерствэм и къыхэлъхьэныгъэкӏэ яубзыху ковид зыпкърыкӏахэм зэрадэӏэпыкъун проект щхьэхуэхэр. Ахэм ящыщ зым и лэжьэкӏэм зыщигъэгъуэзащ ди тезых гупым. Ковид узыфэр зыпэщӏэкӏахэм къахуигъэхъея уз гъэтӏылъахэм еӏэзэным хуэгъэзауэ диспансеризацэ хэха мы махуэхэм щокӏуэкӏ къалащхьэм дэт поликлиникэм. Сымаджахэр тхылъкӏэ щӏэтхауэ щытщи, я ныбжьым, уз зэрыцӏалэр хьэлъэу зэрапкърыкӏам елъытакӏэ хъыбар ирагъащӏэурэ кърагъэблагъэр, пщӏэншэу щӏаплъыкӏыу нэхъ зыгъэгузавэхэр, къеныкъуэкъухэр къыщӏагъэщу, зэманым сыткӏи тегъэпсыхьа ӏэмалхэмкӏэ я узыншагъэр зэтес ящӏыжыну. Гу узым, давленэр зыӏэтыным, жьышапӏэхэм къинэмыщӏауэ ковид къызэуза куэд егъэдзыхэ ӏэпкълъэпкъ зэрытыпӏэхэр зэрыузым. Апхуэдэхэм хуабжьу сэбэп хуохъу мыбдеж къалэн псынщӏэхэр щызэфӏах физиотерапие къудамэм и лэжьакӏуэхэм. Мис апхуэдэу сымаджахэм щхьэкӏэ отделениещӏэ зэтрагъэпсыхьауэ диӏэ къекӏуалӏэхэр псорикӏи абы догъакӏуэ. Гынкӏи ящхьопэ, массажкӏи ящхьопэ, хуабэ трагъапсэ. Япэм е санаторие кӏуэн хуейт, е медсанчастым цӏыхухэр кӏуэн хуейт. Иджы а псори мис мыдей поликлиникэм щыӏэщи, цӏыху къекӏуалӏэхэр занщӏэу я анализхэр тэрэзмэ, псори дахэ цӏыкӏуу острэ пари ямыӏэмэ, ахэр псорикӏи дыдогъэкӏуейри, мес еплӏанэ, етӏуанэ этажхэм дахэ цӏыкӏуу заубгъуауэ йоӏэзэхэр. Абы врач ящхьэщыт. Ковид нэужь диспансеризацэр йокӏуэкӏ ӏыхьитӏу гуэшауэ. Япэу укъокӏуалӏэр, лъы пӏахри ар щӏаплъыкӏ, къопсэлъылӏэхэр, атӏанэ абы къыщӏигъэщахэм, езы цӏыхухэм къаӏуэтахэм тету йоӏэзэхэр. Сэ сызэреплъымкӏэ, нэхъ ныбжь зиӏэхэра къытхуэкӏуэр, сыту жыпӏэмэ, ахэм нэхъ хьэлъэу ящхьэщыкӏа мы узыр. Зыгуэрым одышкэ къыхуэна, зыгуэрым и гур къоуз, зыгуэрым и лъыр ӏув жи. Сэ сщӏэрэ, ахэм псоми нэхъ доӏэзэ. Фыкъакӏуэ, фыкъеблагъэ жысӏэну арат. Хуабжьу узыншагъэм упылъын хуей. Мис мыпхуэдэ возможность щыдиӏэкӏэ яхуэтщӏэфыну цӏыхухэм даӏэзэну щыдиӏэкӏэ, ари сэбэпышхуэу солъытэ. Цӏыхухэр лэжьапӏэ зэрыпэрытхэри къыхалъытэкӏэрэ ӏэщӏагъэлӏхэр я ӏуэху пэроувэр, пщэдджыжьым сыхьэтыр им, пщыхьэщхьэм сыхьэтыр хы хъухуни мэлажьэхэр. Апхуэдэ бгъэдыхьэкӏэм дэтхэнэ зыми лъэкӏыныгъэ кърет зыщригъэӏэзэну зэманыр езым зэрыфӏэтыншу иубзыхуну. Иджыпсту ди къэхъукъащӏэхэр дакъикъэ зытӏущкӏэ зэпыдудынущ, иужьым ди нэтыным къыпытщэжынущ. Экономьте с умом. Качественные окна по низким ценам. Скидка 47%. Замер бесплатно. Оконный комбинат. 8 938 333 92 0. Не консервируйте свое здоровье. Сейчас время позаботиться о себе. Лечение катаракты в клинике 3Z – это избавление от катаракты за один день с индивидуальным подбором хрусталика, необходимого именно вам. Запись по телефону 8 800 533 90 82. Черкесск, встречай! С 19 марта по 24 апреля. Выставка динозавров до нашей эры. ТРЦ «Панорама», улица Кавказская, 37, категория 0+. В оконную компанию на постоянную работу требуется специалист по замерам пластиковых окон, офис-менеджер, полный рабочий день, достойная оплата труда. Обращаться по телефону 8 928 813 12 23. Всероссийская государственная телерадиокомпания объявляет прием заявок на участие в телевизионном марафоне фестивале молодежной патриотической песни «С чего начинается Родина?». Вокалисты, хоры, народные коллективы, семейные и профессиональные ансамбли могут прислать свое видео в государственную телерадиокомпанию «Карачаево-Черкесия». Возраст участников от 10 до 35 лет. Лучшие исполнители станут участниками 12-часового телемарафона на платформе смотрим.ру в эфире телеканалов и радиостанций ВГТРК. Если вы молоды, талантливы, любите родную землю и цените песенные традиции большой страны, то нам по пути. Споемте, друзья! Уважаемые граждане, доводим до вашего сведения, что на территории Карачаево-Черкесской Республики работает Госюрбюро, оказывающее бесплатную юридическую помощь гражданам, относящимся льготным категориям, в случаях и в соответствии с федеральным законом о бесплатной юридической помощи в Российской Федерации. Вы можете прийти на личный прием в Черкесске по улице Красноармейская, 33. Обратиться по телефону 28 00 56 или оформить электронное обращение на сайте gubkcr.ru. Уважаемые телезрители города Черкесска, филиал Российской телевизионной и радиовещательной сети РТПЦ Карачаево-Черкесской Республики доводит до вашего сведения, что в связи с выполнением работ по ремонту архитектурно-художественной подсветки антенно-мачтового сооружения города Черкесска высотой 150 метров с 15 по 29 апреля, кроме выходных, в период с 9 до 17 часов планируется отключение телевизионного оборудования программ РТРС-1, РТРС-2 и радиоканалов «Радио России», «Маяк», «Вести ФМ». Приносим свои извинения за причиненные неудобства. В эфире Радио России Карачаево-Черкесия. Радио России расширила свою техническую базу и звучит практически по всей стране. Более 145 миллионов слушателей, 1300 передатчиков. Главное радио страны – Радио России. Настраивайте Радио России Карачаево-Черкесия на частоту в своих населенных пунктах. Албэрдыкъуэ къуажэм дэт езанэ курыт еджапӏэм къыщызэӏуахащ Къэрэшей-Шэрджэсым щӏыхь зиӏэ и егъэджакӏуэ, цӏыхубэ усакӏуэ, Къандур саугъэтым и лауреат Бемырзэ Мухьэдин Хьэмид и къуэм теухуа фэеплъ блын. А пшыхьым къеблэгъахэт республикэм и къэрал ӏуэхузехьэхэр, Хьэбэз район администрацэм и лӏыкӏуэхэр, Адыгэ Хасэр, къуажэдэсхэр. Щыӏащ а ӏуэхугъуэм ди тезых гупри. Адыгэ литературэм хэлъхьэныгъэшхуэ хуэзыщӏа, адыгэбзэмрэ литературэмрэ щӏэблэм фӏыуэ ялъагъуу, я гум къинэу егъэджэным зи гуащӏэ хэзылъхьа Бемырзэ Мухьэдин зыщылэжьа Албэрдыкъуэ дэт езанэ курыт еджапӏэм зы илъэси дамыгъэкӏыу адыгэлӏ щыпкъэр ягу къагъэкӏыж. Мы гъэм къыщалъхуа махуэм техуэу усакӏуэ, егъэджакӏуэ щэджащэм фэеплъ блын къыхузэӏуахащ. Международная конференция бжьыхьэм екӏуэкӏат. Абдежым Мухьэдин и тхылъ итхахэм, и творчествэм тепсэлъыхьахэт. Абы сэ мы ӏэнатӏэм сыкъыщыпэрыхьам щыщӏэздза а пычыгъуэри сигу къридза, къыздалъхуа къуажэ, здэпсэуа, и гъащӏэр здигъэкӏуа еджапӏэм и сурэт пылъын хуейуэ стена памяти, стена гордости а цӏыху щэджащэм хуэфащэу къызолъытэ. Къэзылъытэр сэ зыракъым. Сэ хуабжьу сахуэарэзыщ си дэлэжьэгъухэм, си егъэджакӏуэ еджапӏэм щылажьэхэм. Псоми дызэщӏыгъуу зы жьэкӏэ унафэ къызэдэтхьри, къыщалъхуа махуэр апрелым и блым а махуэм техуэу къызэӏутхыну ди унафэр къэтхьа. Зэрыегъэджакӏуэрат, зэрыгушхуэр, бзэр сабийхэм тегъэчынауэ зэраӏурилъхьэрат зэрыгушхуэри, нобэ ди пшыхьым къэдгъэлъэгъуэну дызыхуейр ара. Нэхъ цӏыхум ябгъэдэтлъхьэну дызыхуейр ара. Бемырзэ Мухьэдин теухуа плӏанэпэр и сурэтхэмрэ и усэ сатырхэмрэ къызыщыгъэлъэгъуа фэеплъ блыну щымыту, мыбдеж къыщызэрагъэпэщащ абы и гъащӏэмрэ и гуащӏэмрэ хуэгъэза экспозицэ. Мухьэдин и ӏэрытххэр, къыхуагъэфэща нагъыщэхэр, зэрихьэу щыта дэфтэрхэр усакӏуэм и быным къалъытащ я адэм фӏыщэу илъагъуу щыта лъэпкъым и пащхьэ илъын хуейуэ. Фэеплъ пшыхьыр езыгъэкӏуэкӏа адыгэ щэнхабзэм хэлъхьэныгъэшхуэ хуэзыщӏхэу Дэбагъуэ Фатимэрэ Мамхэгъ Зуридэрэ Бемырзэм и гъащӏэмрэ и дуней тетыкӏа дахэмрэ хуэгъэзауэ псалъэ гуапэ куэд хужаӏащ. Езыр къытхэмытыжми, дигухэр ягъэхуабэ, къытхуигъэна усэ адыгэ лъэпкъыр зэрыгушхуэм, зэрыиным. А усэхэм зи псэ дахьэхыр ныбжь зиӏэхэм я закъуэкъым. Атӏэ, ныбжьыщӏэ цӏыкӏухэми я гум дотӏысхьэ. Къыздалъхуа къуажэм и мызакъуэу адыгэ хэгъуэгум дэнэ лъэныкъуэкӏи зыщеубгъу, зэщӏещтэ усэ купщӏафэхэм. Пшыхьым къызэхуэсахэм хуабжьу я гуапэ хъуащ Черкесск дэс ныбжьыщӏэ Наний Аскер усакӏуэм и творчествэм пщӏэ лъагэ зэрыхуищӏыр. Адыгэу нобэ ущытыныр гугъущ, ауэ сыт щыгъуэ щыщытар адыгэу? Мухьэдин и усэ «Адыгэу нобэ ущытыныр гугъущ» жыхуиӏэм къытращӏыкӏа уэрэдыр дуней псом зэрыщыцӏэрыӏуэр жиӏащ ди хэгъэгум и Адыгэ Хасэм и тхьэмадэ Аслъэн Алий. Мухьэдин и усэхэр цӏыхухэм фӏыуэ ялъагъуу, сэ си щхьэкӏэ къапщтэмэ, къыздэскӏухьхэм, къэралхэм, республикэхэм Мухьэдин и усэхэр яцӏыхуу зэхахауэ апхуэдэу щытщи, сыт щыгъуи срогушхуэ мы дэ ди республикэм зэрыщыщыр ар. Мухьэдин и усэхэм еджэу сабийхэм зрагъэцӏыхуу, мис апхуэдэу щӏапӏыкӏа сабийхэр, апхуэдэ адыгэгу зиӏэхэр апхуэдэу зэрылъэпкъыу щытыну дыхуей. Мис долъагъу нобэ Мухьэдин и бынхэри хуэфащэу, и къуэри ипхъухэри фӏыуэ зэрыпсэур, абы и лъэужь дахэми зэрырикӏуэри, ари хуабжьу фӏы дыдэ. Адыгэлӏу дунейм тетати, и бынхэри фӏыуэ иригъэсащи, узэригушхуэнщи, Тхьэм фыкӏэлъигъэпсэу, узыншагъэ быдэ фиӏэу, нэхъри фэ фи цӏэри нэхъри нэхъ ину ӏуауэ, зэхахыу псоми, абыи фытежыжауэ, Тхьэм жиӏэ. Пшыхьым къыщыпсэлъахэм жаӏащ Бемырзэм и творчествэмрэ бгъэдэлъа зэчиймрэ и цӏыхугъэмрэ хуабжьу зэрылъагэр. Зэманми цӏыхубэми зи щӏыхьыр яӏэт, зи пщӏэ ягъэлъапӏэ, щӏэблэ куэдым щапхъэгъэлъагъуэ яхуэхъуа, ноби я гъуэгугъэлъагъуэ, хэкупсэ лъэпкъыпсагъэр къызэбэкӏыу дунейм тета, къызыхэкӏа лъэпкъым зыми хуэбгъадэ мыхъун фӏылъагъуныгъэ мыкӏуэщӏ хузиӏа, и лъэпкъымрэ и блэкӏамрэ и къэкӏуэнумрэ зигу, зи псэ хуэузу дунейм тета, адыгэм къытхэкӏа цӏыхушхуэщ. Нобэ зи фэеплъыр дгъэлъапӏэ, зи щӏыхьыр тӏэт, егъэджакӏуэфӏ, усакӏуэ телъыджэ Бемырзэ Мухьэдин. Хуабжьу дахэу, гупсысэ щӏэлъу къызэгъэпэща фэеплъ пшыхьыр Бемырзэ Мухьэдин и усэхэмкӏэ гъэнщӏауэ щытащ. Гум хыхьэу абы къеджахэщ егъэджакӏуэхэмрэ еджакӏуэхэмрэ. Солӏэр сэ ди къуажэ, зы фызыжь щыпсэууэ, гъэхэм я жэп пасэм и щхьэр щӏигъэнауэ. А фызыжьыр куэдрэ докӏыр къуажэ гъунэм, ироплъэр гъуэгу кӏыхьым, и нэр нытенауэ. Кушпэ Маринэ, Шыбокъуэ Мухьэмэд, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Бемырзэ Мухьэдин и фэеплъ блыныр къызэгъэпэщыным еджапӏэм мылъкукӏэ зыкъыщӏэзыгъэкъуахэм ящыщщ Албэрдыкъуэ къуажэ администрацэр. Аращ илъэс зыбжанэ хъуауэ Бемырзэр къыщалъхуа махуэм ехъулӏэу, абы и цӏэкӏэ къуажэм спорт зэхьэзэхуэхэр къызэзыгъэпэщри. Мы гъэм ар баскетболкӏэ екӏуэкӏат, япэ увыпӏэмрэ кубокымрэ Албэрдыкъуэ къуажэм дэт езанэ курыт еджапӏэм къилъэщащ. Минрэ щибгъурэ етӏуанэ гъэм Зеикъуэ къуажэ къыщыхъуащ япэрей адыгэ тхакӏуэхэм ящыщ Дыщэкӏ Мухьэмэд Пщыкъан и къуэр. Къызыхэхъухьа лъэхъэнэр ӏуэхум къыхэлъытамэ, революцэхэри, япэрей герман зауэри, абы иужь къекӏуэкӏа зэхъуэкӏыныгъэщӏэхэри щӏалэщӏэу зи нэгу щӏэкӏа ныбжьыщӏэт ар. Мы мазэм тхакӏуэ Дыщэкӏ Мухьэмэд къызэралъхурэ илъэсищэрэ тӏощӏрэ ирикъуащ. Абы теухуауэ къеӏуатэр ди корреспондент Къардэн Заремэ. Усакӏуэ Къантемыр Тыркубий Зеикъуэ адыгэ къуажэу жылитӏым анэ яхуэхъуа жоуэ хужиӏащ нобэрей Зеикъуэм. Мы жылэм и куэщӏ къитэджыкӏа и напщӏэтелъхэм ящыщщ япэрей адыгэ тхакӏуэу зи цӏэ ираӏуэ Дыщэкӏ Мухьэмэд. Ар къыщалъхуа Хьэтӏохъущыкъуей Зеикъуэ къуажэм 1102 гъэм. Илъэсищ фӏэкӏ къимыухарэ пэт, щӏэныгъэфӏ игъуэта тхакӏуэ тхакӏуэшхуэ къыхэкӏащ. 1343 гъэм щылэжьащ газетым, а газетым и фӏэщыгъэцӏэу щыта Адыгэ псэукӏэ жоуэ. Иужькӏэ егъэджакӏуэу куэдрэ щылэжьа педтехникумым. 20 гъэхэм екӏуэкӏа репрессием хиубыдащ Дыщэкӏ Мухьэмэдыр. Зауэм и пэ махуэхэр щыщӏидзам Дыщэкӏ Мухьэмэд зауэну кӏуэри, гъэр хъури концлагерым илӏыхьа. 1792 гъэм. Литературовед цӏэрыӏуэ Бэчыжь Лейла адыгэ литературэм и гугъу щищӏкӏэ Абыкъу Хъалид и цӏэм къыкӏэлъыкӏуэу Дыщэкӏ Мухьэмэд и цӏэр зэпымыууэ къриӏуэрт, илэжьахэм и уасэшхуэ иритт, сыту жыпӏэмэ, революцэ нэужьым адыгэ сабийхэр егъэджэным и дежи япэ лъэбакъуэ зыча ӏэщӏагъэлӏти. Дыщэкӏ Мухьэмэд дунейм ехыжа нэужькӏэ итхахэр публицистическэ статьяхэр и рассказ сабийхэм щхьэкӏи балигъхэм щхьэкӏэ итхахэри псорикӏи зэхуихьэсыжри, мис мы тхылъым. Ихуащ. И псалъэпэри езы Лейла хуитхащ. Хуабжьу пщӏэшхуи хуищӏащ. И къалэмым къыщӏэкӏахэр зэуэ зэхуихьэса. Хьэвычыр Бетӏал, Уэхъутэ Абдулыхь, Ахъмэт Мухьэдин, Амирокъуэ Ибрэхьим, Гъуэщокъуэ Хъусин сымэ я пашэу зи цӏэ къраӏуэ Дыщэкӏ Мухьэмэд адыгэбзэм хуэӏэижь тхакӏуэт. Абы къинэмыщӏауи, щӏэныгъэм зыхуэзышия и хэкуэгъухэм папщӏэ тхылъхэр зэхилъхьэуи щытащ. Япэрей учебникхэр яхуегъэхьэзыри, абы нэхъ имыщӏами, ди гум илъын хуейт ар. Аркъудейр дапщэ и уасэ? Езым ядилъагъуну ди лъэпкъым зыхуейхэр зэуэ и статьяхэм и статьяхэм къыщигъэлъагъуэт, къыщигъэлъагъуэти, ахэр газетым къытридзэти, еджэфхэр еджэт жьэрыӏуатэу цӏыхухэм яхыхьа хъут. Ди литературэр зэфӏэувэным папщӏэкӏэ хузэфӏэкӏ зыри къигъэнакъым. Абы сабийхэм щхьэкӏэ итха тхылъ цӏыкӏухэм пэмыщӏу, пэмыщӏу, сабийхэм щхьэкӏи рассказ куэд етххэ. Сабийхэм я хьэлщэнхэр, а рассказхэр, апхуэдэхэр сабийхэм теухуахэр пщыкӏузым фӏокӏхэ. Дыщэкӏ Мухьэмэд и художественнэ тхыгъэ нэхъыщхьэ дыдэу зи цӏэ къраӏуэ Пшэплъым иӏэ мыхьэнэ лъагэр Кавказ бгыхэм ӏуащхьэмахуэ зэрелъэгэкӏым ещхьу, а лъэхъэнэм ятха псоми и инагъкӏи и купщӏэкӏи къахощ. Тхакӏуэм и гъащӏэкӏи адыгэ литературэми ди тхыдэми зи цӏэ хитха романыр зеикъуэдэсхэми мыкӏуэдыжын хъун папщӏэ я къуажэ цӏыхубэ ансамблым и цӏэр фӏащащ. Мухьэмэдыр илъэсищрэ тхурэ зэрыхъум щхьэкӏэ Дыщэкӏ Мухьэмэд итха тхылъым къытетхри, Пшэплъ фӏэщыгъэцӏэр гупкӏэ унафэ ящӏри иратауэ щыта. А гупыр щызэхуэтшэсам яхэтахэу, унагъуэкӏэ, унагъуэкӏэ зэщхьэгъусэхэр къакӏуэт. Пшэплъыр мис апхуэдэу къытфӏащри, абы хэтахэри дунейм ехыжахэ зыри хэтыжкъым. Ауэ абы, абыкӏэ дыкъэмыувыӏауэ Пшэплъым и щӏэблэ диӏэхэщ. Дролажьэр, иджыри дрогушхуэ Пшэплъ цӏэр зетхьэну. СССР-р къызэрызэрагъэпэщрэ илъэсищэ зэрырикъум бгъэдэтщ мы гъэм илъэсищэ ди республикэр зэрырикъури. Къэралышхуэм и лъэпкъ куэд хъу литературэм адыгэ литературэр хэувэным куэдкӏэ щхьэпащ тхакӏуэ цӏэрыӏуэ Дыщэкӏ Мухьэмэд. Абы къыхэкӏыуи тхакӏуэм и фэеплъыр игъащӏэкӏи мыкӏуэдыжыну ди тхыдэм хэуващ. Къармэ Заремэ, Харченкэ Руслан, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Илъэс зыбжанэ хъуауэ адрей хэгъэгу куэдым хуэдэу Къэрэшей-Шэрджэсми щолажьэр, зыужьыныгъэр къыздежьэр жыхуиӏэу ныбжьыщӏэхэм щӏэныгъэ егъэгъуэтыным хуэунэтӏа лъэпкъ проектым и зы къудамэ. Бэвыкъуэ курыт еджапӏэр япэу абы хэша хъуахэм ящыщ зыщ. Феплъ абы сабийхэм къарит зэфӏэкӏымрэ зыхуигъасэмрэ. Зыужьыныгъэр къыздежьэр проектыр мы еджапӏэм щолажьэр минитӏрэ пщыкӏубгъурэ гъэ лъандэрэ. Абы ипкъ итуи щубзыхуащ технологием, гъащӏэр хъумэжыным, сурэт техыным кууэ здыхагъэгъуазэ дерсхэр. Адрейхэм хуэдэу псори хьэзыру зэпкърыхауэ мыбдеж я пащхьэ иралъхьэкъым. Езыхэр гупсысэкӏэ, ӏэмалкӏэ хунэсын хуейщ. Егъэджакӏуэр чэнджэщэгъущ, акъылэгъущ, узэщӏакӏуэщ, ауэ сабийхэр зыхуагъэувыжа къалэнхэм хуокӏуэр езыр-езыру, лъыхъуэмэ къагъуэтурэ, Зэрагъапщэмэ зэралъытурэ, къэхутэныгъэхэр ирагъэкӏуэкӏмэ, нэхъыфӏыр къыхахыурэ. Иджырей сабийхэм къэралым зэфӏэкӏынышхуэ къарита, сыту жыпӏэмэ, къалэдэс сабийхэми къуажэдэс сабийхэми зэхуэдэу я зэфӏэкӏыныгъэхэр щытын папщӏэкӏэрэ, мис мыхуэдэ точка роста центрхэр къызэӏуихауэ зэреджэным, зэрызаужьыным пылъу щытщ. Сабийхэр езыхэр хилъэсауэ зэрылажьэр щыплъагъукӏэ, уэри абы уадыхелъасэри сыт хуэдэри ӏуэхугъуэри гъэщӏэгъуэнщ. Фӏы дыдэу солъагъу 3D принтерыр, абы ар зэрылажьэр тӏэкӏу зэзэмызи мытэрэзу хъуми, тӏэкӏуи си жагъуэ мэхъу, ауэ зэрызгъэтэрэзыжыным сыпылъ, нэхъ кууэ зэрызэзгъэщӏэным сыпылъщ. Мыбыкӏэ фщӏа гуэрхэр зэпеуэныгъэ гуэрхэм евгъэхьыфа? Едгъэхьа, мис куэд дыдэ мыщӏауэ форум молодых исследователей жиӏэуэ ди Хьэбэз районым илъэс епщыкӏущанэ хъуауэ йокӏуэкӏри, ди зы щӏалэ цӏыкӏу Газимагомедов Магомед абдей зыкъыщигъэлъэгъуащ фӏы дыдэу. Ебланэ классым щеджэхэм нэӏуасэ зыхуащӏ сурэтым къыщыгъэлъэгъуар хьэфэ кӏапсэр игъэткӏуурэ къэзыгъэщӏ ӏэмэпсымэм, 3D принтерым. Нобэ цӏыкӏухэм я нэрылъагъуу абы зэтришхэнущ Франджым и щӏыпӏэ гъэщӏэгъуэнхэм ящыщ зыр, Эйфелевэ чэщанэр. Апщӏондэху еджакӏуэхэр гуп-гупу загуэшауэ зэпоуэ. Ахэм къапэщытщ зэман блэкӏами къэкӏуэнуми ухэзышэфын машинэ къагупсысу и лэжьэкӏэми къытепсэлъыхьыжыну. Дэ дощӏэ машина будущего. Мис мыбдей и прицелыр щыӏэну, и дулэм и формэр мис мыбдей щыӏэну. Кнопкэ дыхуэтщӏмэ, дыцӏэлэжынэщи фломастеркӏэ, мис мыдей пыдгъэжыжынэщи, къэбубыдыфу хъуну. Сыт ищӏэфу щытынур мы зэбгъэпэщым? Ну, положить время игъэкӏуэфу зыщӏыпӏэ, итӏанэ укъигъэкӏуэжыфу иджыри. Апхуэдэ, апхуэдэу. Уэ дэнэт уздэкӏуэнур? Къэкӏуэнур ар, хьэмэ? Хьэуэ. Дэ сэ сыздэкӏуэнур и блэкӏа гъэхэм зэманым, 90-е годы. Сыт нэхъ пфӏэгъэщӏэгъуэнур абдей? Телефонхэр апхуэдизу къызэремыжьахэр псори нэхъыфӏт абдей. Класс нэхъыжьхэм хэсхэр икӏи спорту, икӏи джэгукӏэу щыт шахматхэм хилъэсащ. Языныкъуэри нэхъ цӏыкӏухэм я зэпеуэныгъэм яфӏэгъэщӏэгъуэну кӏэлъоплъ. Си щхьэр фӏыуэ егъэлажьэ. Сыгупсысэну акъыл къызет. Нэхъыбэрэ утекӏуэрэ е къыптекӏуэрэ? Когда как. Иногда стокӏуэ, иногда устокӏуэ. Сыт пщӏэн хуейр-тӏэ утекӏуэн щхьэкӏэ нэхъыбэрэ? Угупсысурэ, тактикэ угупсысурэ шах и мат теувэн хуейщ. Я ӏуэхугъуэм хухэха зэманыр блэкӏащи, гуп зэпеуэхэм я пашэхэм гупсысэ зэхэдзэкӏэ ящӏахэр ягъэлъагъуэ, нэхъыфӏу къайхъулӏахэри къыхагъэщ. Нобэ къызэрыгуэкӏ ӏэмэпсымэхэр къэзгъэсэбэпурэ, джэгукӏэ жыпхъэм иту къыхуагъэув къалэнхэр зэфӏэзыхыфу ирагъасэ сабийхэм шэч хэмылъу мыпхуэдэ дерсхэр ягу къинэнущ. Абы ящыщ куэдымкӏи ар къэхутэныгъэ щӏэныгъэм и гъуэгум хуэзышэ япэ лъэбакъуэу къыщӏэкӏынкӏи хъунущ. Технологиещӏэхэм я зэманым хэпсэухь сабийхэм лъэкӏыныгъэшхуэхэр къарет, егъэджакӏуэхэми яхузэфӏэкӏ къагъанэкъым ныбжьыщӏэхэм якъуэлъ зэчий гъэтӏылъар къызэкъуэха хъунымкӏэ. Ещэр Муминат, Долгов Максим, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Махуэ бжыгъэ гуэрхэмкӏэ узэӏэбэкӏыжмэ, ди къэралым и къалащхьэ Мэзкуу деж щекӏуэкӏащ ИТФ тэквондо лӏэужьыгъуэмкӏэ Урысейпсо чемпионат. Абы хэтащ Черкесск икӏа гупри. ИТФ лӏэужьыгъуэр тэквондом и лъабжьэр зыгъэтӏылъа зэуэкӏэщ. Аращ екӏуэкӏа зэхьэзэхуэхэм я дежи зыкъызэрагъэлъэгъуар. Тэквондомкӏэ дунейм мызэ-мытӏэу чемпион фӏэщыгъэцӏэр къэзыхьа спортсменщ ныбжьыщӏэхэм я тренер Хутэ Руслан. Урысейм и хэгъэгу пщыкӏутӏым икӏахэр хэтащ чемпионатым. Черкесск щыщ Бэдракъ Самирэ дыщэ медалитӏ къихьащ, Анушко Ангелинэ дыщэрэ дыжьынрэ, Блэнауэ Амир дыжьынрэ домбеякърэ, Пытӏыжь Расим домбеякъ медаль жэуэ. Мис мы сабий бгъэдэт соревнование щыӏэхэр хуабжьу гъэщӏэгъуэну дыкӏуа результат машаллахь дигъэлъэгъуа. Самирэ спортзалым тӏэкӏу ежьэурэ, тӏэкӏу езэша, дигъэгужьейурэ утыкум ихьа и ӏуэху игъэзащӏэри, все спокойно. Да, как адрей сабийхэри апхуэдэ къабзэу спокойно зэуа, ничего страшного как бы. Амир сыт и ныбжь? Амир 9 лет мэхъу, Самирэ 9 лет мэхъу. Расим-щэ? 15. Первый раз сыкӏуати, модрейхэр зэрызауэ сеплъурэ, тӏэкӏу сеплъурэ сеплъурэ сэри зыгуэрхэр зэращӏэнхэм сеплът. Нтӏэ, мыхуэдэу умыкӏуэмэ, спортзал закъуэм и дей тренировкэ закъуэкӏэ хъунукъым. Достижениехэри пщӏын хуей. Самирэрэ Амиррэ они уже Ставрополь дей зэуахэ, как бы мащӏэ куэдми уже опыт цӏыкӏу яӏэ. Ну ничего, илъэсым и кӏэм Алыхьым жиӏэмэ, иджыри масштабнэ турнир щыӏэнущи, Москва дей зыхуэдгъэхьэзырыну. Ди къэхъукъащӏэхэр и кӏэм нэсащ, ар зэхуэтщӏыжынущ дунейм и щытыкӏэнумкӏэ. Махуэфӏ Тхьэм къывит фӏыкӏэ. Дунейм и щытыкӏэм кӏэлъыплъхэм хъыбар зэрыдагъащӏэмкӏэ, нобэ Къэрэшей-Шэрджэсым пшэхэр техьэ-текӏыу щытынущ, махуэм щӏыпӏэ-щӏыпӏэхэм уэшх къешхынущ, бгыщхьэхэм уэс къыщесынущ. Жьыр ищхьэрэ къухьэпӏэмкӏэ къыпхихунущ, метритху-метрипщӏым нэс напӏэдэхьеигъуэм икӏуу. Махуэм градус тӏощӏрэ плӏырэкӏэ хуэбэнущ, жэщым градусищ хуабэу иӏыгъынущ. Хьэбэз и деж нобэ махуэм градус пщыкӏуийкӏэ хуэбэнущ, жэщым градус пщыкӏутӏ хуабэу иӏыгъынущ. Адыгэ-Хьэблэ махуэм градус пщыкӏухкӏэ хуэбэнущ, жэщым градус пщыкӏущ хуабэу иӏыгъынущ. Черкесск и деж нобэ уафапщэу щытынущ, махуэм градус пщыкӏублкӏэ хуэбэнущ, жэщым градус пщыкӏутӏ хуабэу иӏыгъынущ.